أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome to Shabe Jumah program. Inshallah, we'll start the program with the recitation of Hadith Qissa followed by Dua Kumail. For Hadith Qissa, I would request Brother Ahmad Birani to go ahead and start us off. Bismillah. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت: دخل علي أبي رسول الله صلى الله عليه وآله في بعض الأيام فقال: السلام عليك يا فاطمة. فقلت: عليك السلام. قال: إني أجد في بدني ضعفا. فقلت له: أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال: يا فاطمة إيتيني بالكساء اليماني فغطيني به. فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا قرة عيني وثمرة أفؤادي. فقال: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي، قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال: السلام عليك يا أماه. فقلت: عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة أفؤادي. فقال لي: يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت: نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال: السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال: وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال: السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت: عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال: يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عم رسول الله صلى الله عليه وآله.
فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء. فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم، مسلم لمن سالمهم، وعدو لمن عاداهم، ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا ربي أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم السادسة؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله. العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء. فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه، ولا مغموم إلا وكشف الله غمه، ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا، وكذلك شيعتنا،
فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرجهم. Do you have someone that read or am I reading? Yeah, we have someone. الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعزمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العسام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعام اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا اللهم
سؤال من اشتدت فاقته وأنزل بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجرت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وسكنت وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أقلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته اللهم عزم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعتني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا إلهي ومولاي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا ناظما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري
وفكني من شد وثاقي يا رب ارحم ضعف بدني ورقة جلدي ودقة عزمي يا من بدا خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي يا إلهي وسيدي وربي أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدة وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقة وبشكرك مادحة وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققة وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعة وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك الطائعة وأشارت باستغفارك مذعنة ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكثه يسير بقاؤه قصير مدته فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين يا إلهي وربي وسيدي ومولاي لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي لأليم العذاب وشدته أم لطول البلاء ومدته فلئن صيرتني في العقوبات مع أعدائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك وهبني صبرت على حر نارك
فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفته وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أطباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أطباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رباه أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحدك وقضيت به من إخلاد معاندك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأنت جل ثناؤك كنت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حتمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهمني في هذه الليلة وفي هذه الساعة
كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أظهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيته وبفضلك سترته وأن توفر حظي من كل خير أنزلته أو إحسان فضلته أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك رقي يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه مؤولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي قو على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فأرده ومن كادني فقده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك
واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأقلني عثرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سابغ النعم يا دافع النقام يا نور المستوحشين في الظلام يا عالما لا يعلم صل على محمد وآل محمد وافعل بما أنت أهله وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا اللهم صل على محمد وآل محمد رحم الله من يقول سورة الفاتحة. So we'll do the ziyarah and we will follow on with the speech afterwards. السلام عليكم يا رسول الله، السلام عليكم يا نبي الله، السلام عليكم يا حبيب الله، السلام عليكم يا أخي يا عبد الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا وارث آدم وصحبة الله، السلام عليكم يا وارث أمتي الله، السلام عليكم يا وارث إبراهيم وخليل الله، السلام عليكم يا وارث متكلم الله، السلام عليكم يا وارث عيسى روح الله، السلام عليكم يا وارث محمد حبيب الله، السلام عليك يا وارث أمير المؤمنين ولي الله، السلام عليك يا ابن محمد المصطفى، السلام عليك يا ابن علي المرتضى، السلام عليك يا ابن فاطمة الزهراء، السلام عليك يا ابن خديجة الكبرى، السلام عليك يا ثار الله وابن ثاره والبتر الموتور، أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وأطعت الله ورسوله حتى أتاك اليقين، فلعن الله أمة قتلتك ولعن الله أمة ظلمتك ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. يا مولاي يا أبا عبد الله، أشهد أنك كنت نورا في الأصلاب الشامخة والأرحام المطهرة، لم تنجسك الجاهلية بأنجاسها ولم تلبسك من مظلمات ثيابها، وأشهد أنك من دعائم الدين وأركان المؤمنين
وأشهد أنك الإمام البر التقي الرضي الزكي الهادي المهدي، وأشهد أن الأئمة من ولدك كلمة التقوى وعلام الهدى والعروة الوثقى والحجة على أهل الدنيا. وأشهد الله وملائكته وأنبياءه ورسله أني بكم مؤمن وبيا بكم موقن بشرائع ديني وخواتيم عملي، وقلبي لقلبكم سلم وأمري لأمركم متبع. صلوات الله عليكم وعلى أرواحكم وعلى أجسادكم وعلى أجسامكم وعلى شاهدكم وعلى غائبكم وعلى ظاهركم وعلى باطنكم. جاءت لكم السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم وابن المظلوم. لعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرضيت به. زيادة الشهداء. السلام عليكم يا أولياء الله وأحباءه، السلام عليكم يا أصفياء الله وأبداءه، السلام عليكم يا أنصار دين الله، السلام عليكم يا أنصار رسول الله، السلام عليكم يا أنصار أمير المؤمنين، السلام عليكم يا أنصار فاطمة سيدة نساء العالمين، السلام عليكم يا أنصار أبي محمد الحسن بن علي الولي الناصر، السلام عليكم يا أنصار أبي عبد الله، بأبي أنتم وأمي طبتم وطابت الأرض التي فيها دفنتم وفزتم فوزا عظيما، فيا ليتني كنت معكم فأفوز معكم. جاءت الباس. السلام عليك يا أبا الفضل العباس بن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن سيد الوصيين، السلام عليك يا ابن أول القوم إسلاما وأقدمهم إيمانا وأقومهم بدين الله وأحوتهم على الإسلام. أشهد لقد نصحت لله ولرسوله ولأخيك، فنعم الأخ المواسي. فلعن الله أمة قتلتك، ولعن الله أمة ظلمتك، ولعن الله أمة استحلت منك المحارم وانتهكت حرمة الإسلام. فنعم الصابر المجاهد المحامي الناصر والأخ الدافع عن أخيه المجيب إلى طاعة ربه الراغب فيما زهد فيه غيره من الثواب الجزيل والثناء الجميل. وألهمكم الله بدرجة آبائك في جنات النعيم. السلام عليك يا غريب القربى، السلام عليك يا معين الضعفاء والفقراء، السلام عليك يا شمس الشموس عنيس النفوس، أيها المدفون بعرضة موسى ابن موسى رضا ورحمة الله وبركاته. السلام عليك يا صاحب العصر والزمان، السلام عليك يا إمام الإنس والجان، السلام عليك يا شريك القرآن، عجل الله تعالى فرجك وسهل الله مخرجك ونورك وجعلنا من أوان الأنصار ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين بالقاسم محمد اللهم صل على محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآله. أما بعد فقد قال أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه الصلاة والسلام إلى ابنه الحسن عليه السلام من الوالد الفان المقر للزمان المدبر العمر المستسلم للدهر الدام للدنيا الساكن مساكن الموتى صلوات محمد وآل محمد اللهم Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Because of the technicality of having the live stream and screen being down, we decided to go ahead and do the ziyarat earlier today. Inshallah, offer 2 rakat namaz, ziyarat of Imam Hussein after the lecture, inshallah, and during your Maghrib and Salat. For tonight's discussion, I chose this wasiyat from Nahj al-Balagha. Last week, we also talked about, a letter from Nahj al-Balagha. And this week, I also chose this letter, which is letter number 31 in Nahj al-Balagha. This is a famous letter of Amir al-Mu'mineen to his son. Now, there's a debate as to which son is he addressing. Majority of the commentators believe that it is being addressed to our second Imam and the oldest son of Amir al-Mu'mineen, Imam Hassan Mujtaba alayhi salatu wasalam. Some are of different opinions. Some believe that some of the sentences of this khutbah might not be appropriate and suitable for the maqam of ismat and infallibility of Imam Hassan Mujtaba. Therefore, it might not be to him. And therefore, Muhammad Hanafiya was not Masum, was the son of Imam Ali, but not Masum. Therefore, these words are more appropriate for him than to a Masum after Amir al-Mu'mineen. But nonetheless, regardless of who it is, and inshallah will provide some background and some proof and logic as to why majority of our scholars and the commentators of Nahj al-Balagha believe that this is being addressed to Imam Hassan Mujtaba alayhi salatu wasalam and not other sons or other son like Muhammad Hanafiya. They have their own arguments behind it. Inshallah, I will touch upon that. But also, this is not something which is a very big debate, where regardless of the fact that which son Imam is addressing, those who believe that this is to Muhammad Hanafi, as I mentioned, they believe because of some of the words that Imam uses may not be appropriate for or suitable for the maqam of imamat and infallibility of Imam Hassan Mujtaba, who's going to be the next Imam. Therefore, it is inappropriate to use those words, sometimes scolding words. And it would be okay for a son who's not a Masum. So Amir al-Mu'mineen had multiple sons that he could be addressing. Those who say, no, this is to Imam Hassan Mujtaba, how do they draw parallels saying that, and their argumentation regarding as to why those words that Imam is using, why don't they consider them to be inappropriate for the Zat of Imam Hassan Mujtaba? They say, well, Imam is speaking from a fatherly aspect to his son, and not necessarily as the Imam of, he's speaking as an Imam as well, nonetheless, but more so he's speaking from the fatherly aspect of him being the father to Imam Hassan Mujtaba. Secondly, Imam's kalam, not here, but in other wasaya. For example, when he was struck by the sword of Ibn Muljam, Imam made a wasiyah. And in that wasiyah, Imam actually says in the kalam, وَمَنْ بَلَغَ رِسَالَتِي,
and to whomever this letter reaches. So that means that it is being intended not just to his own sons, but also to all of us. That means this Rasala has reached us. So Imam is actually, in other words, speaking to us through one of his sons. So when it is being addressed to Imam Hassan al-Mujtaba, and there are words which may not be appropriate for the maqam of imamat, it is not necessarily that Imam is addressing to him, rather it is through him he's reaching us. That's one thing. And when he speaks, Imam alayhi salatu wasalam, through Imam Hassan al-Mujtaba, he's trying to get to us. He said, well, this is from a father to his son, because, those who are commentators, it says, Kitabuhu ila ibnihi. He said, how are we considered to be the sons of Amir al-Mu'mineen? You forget, Rasul Akram Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa alihi wasallam said, Ana wa Ali abawa hadhihi al-ummah. Me and Ali are the fathers of this ummah. So if we are part of this ummah, Ali ibn Abi Talib is a fatherly figure to all of us. And therefore, when he speaks like this, this is being addressed to all of us. This was just a background that Amir al-Mu'mineen katabaha ilayhi bihadirin inda insirafihi min Siffin. He wrote this wasiyat and this letter after the conclusion of the Battle of Siffin. So try to figure out the Battle of Siffin in the year 36, 37. And in the insirafihi, and when he was passing through a place called Hadirin, which is Ismo Baldatin fi Nawahi Siffin. This is a place which is in the outskirts of Siffin. So Imam, when he was going through there, as you know, there are other letters that Imam has spoken when he's passing through, for example, a graveyard. And so he addressed his sons, or some other place Imam addressed. So this was this place, Hadirin. Imam begins, and I'll read a few passages, but tonight I will only give you the gist of the summary of the entire khutbah or the letter. I won't be able to go in the depths and details of the segments, but what you will walk out of here tonight, hopefully, is that you will have the entire summary of this, one of the lengthy letters and the wasaya of Amir al-Mu'mineen to his son. This is the second largest or the longest letter that he has written. It begins by this, Minal Walid al-Fan, from the father who is shortly to die. So Imam is speaking in Siffin, or after Siffin, the year 37 after Hijrah. In the year 40 after Hijrah, his martyrdom takes place. So 3 years prior to his Shahada. So he says, from a father who is shortly to die. Al-Muqirri liz-Zaman, the one who acknowledges the hardships of the times. Al-Mudbiri al-Umur al-Mustaslim, who has turned away from life. Mustaslim, that means you are taslim. You are, submitting yourself to what is about to happen to you. Remember the kalam of the daughter of Imam Hussein on the day of Ashur, that this 4-year-old daughter of Imam Hussein said, did you, have you, uses the word istaslamta masalan. Have you given up or have you submitted yourself? So Imam responded by saying, how can I not submit myself? Do you look that there's nobody left to support me? There's nobody left to back me. There's nobody left. All that I had brought have gone. So how do I not submit myself? So Imam is also submitting himself, who has submitted himself to the calamities of the time. Ad-Dhammil-Dunya, the one who is who realizes the evils of the world, who is living in the abodes of the dead and is due to depart them any day. So this is the first segment of the khutbah. And then begins the second segment of the khutbah, which is to the son, to my son, and Imam does not mention by name, who yearns for what is not to be achieved. That means because of your young age,
Or some doubt and some argue that Imam Hassan Mujtaba at the time of Battle of Siffin is easily 33 years old. So he's not a child by any means. He's not, someone who would be, infant or, just entering into their maybe teen years that you call them to be youth. So how do you relate to that as well? Well, that's not go beyond that, because people, even in their 30s, are youthful. And still they require, some sort of guidance. But it's still, when it's coming from someone who's infallible, regardless of what your age is, you still need this sort of guidance. So Imam says, to the son who yearns to or for what is not to be achieved, who is treading the path for those who have died, who is the victim of ailments, who is entangled in the worries of the day, who is target of hardships, a slave of the world. For example, this segment, a slave of the world. Some people argue that this is not suitable to the maqam of ismat and taharat of Imam Hassan Mujtaba, that if someone is telling him that you are the slave of the world. Well, of course, from one aspect, Imam is not saying this directly to his son, that you're the slave of the world, but saying we're all sort of in the same boat together, but coming from a fatherly advice to his son, and of course to all of us. A traitor of his deception. See, a lot of time when advice is given, and there are many steps of giving advices so that it has appropriate effects. It is effective. You don't want to just give advice and it not be effective. We all struggle with this as growing up towards our children. We give them advice all the time. They look up to us for the advices that we give them. Sometimes they accept our advice. Sometimes they decline our advice. Sometimes they don't pay any heed to our advice. When they're young, they pay more attention. When they get older, they pay lesser attention. Regardless, you on your own feel that this is your responsibility. Go ahead and give this advice. When is advice effective? When you give real life examples and you include yourself into the example as well. For example, if I say, well, I am all pure and purified from any of this thing, you need to worry about it. This is not going to bother me, but it's going to bother you. But when you include yourself and give umumiyat and generalize it, then it becomes what? If I'm giving an example over here and I say, well, you guys need to pay attention to not lying, not backbiting, not doing this. I said, no, I'm also part of it. When I begin by giving an example that I'm also struggling with lying, with backbiting, with this, all these, things that are forbidden. I'm struggling with this as well. So then you draw closer to me. I'm also struggling, for example, with the struggles of this life. I'm also going through difficulty of raising kids, for example. When I bring myself closer to you and put myself in your shoes, then there's this attraction that you have. Okay, so this person is on the same boat we are. And therefore, it's worth listening to the experiences of this individual. But also, the words of advice should be filled with compassion. If it's only scolding, the person will not have any effect on it or will not be attracted to it. From the very beginning, I start scolding, and people run away. That's what the ayat of Quran also said regarding Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. That, O Prophet, that you are soft-hearted. If you were stern-hearted, لِنْتَ لَهُمْ فَضًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ. If you were stern-hearted, لَنْ فَضُّ مِنْ حَوْلِكَ. They would have stranded you a long time ago. They would have left you. But the fact that you are very soft-hearted, they are attracted to your kalam. But if you were stiff and you were, very strict and not welcoming, then people would leave you. Like, why do we even bother joining this deen and this madhab? No, you are soft-hearted. And that is one of the reasons why people are attracted to you.
So with that example, Imam continues, a trader of his deception, a debtor of wishes, a prisoner of morality, an ally of worries, a neighbor of grief, a victim of distress, who has been overpowered by desires, and a successor of the dead. So of course, from this aspect, some people say, well, this may not be appropriate to Imam Hassan Mustafa. It would be appropriate to maybe Muhammad Hanafiya, who's not a Masum. To him, this is okay. We look at, and before I get into the summary of it, and inshallah, I'll be able to summarize this lengthy khutbah because I'll go through it quickly. And I have divided into all the 30 segments of this khutbah into various parts so that it makes sense. There's Quranic correlation of this letter of Nahj al-Balagha as there is to other letters of Nahj al-Balagha. When you look at the book of Nahj al-Balagha, a lot of people, when they talk about the authenticity, of course, we don't need to get into that. That has been established already. And Sayyid Razi did not feel the need to go ahead and point out and mention the sources and the references. Other people have gone ahead and done that work afterwards, and they've proven that these are, in fact, indeed are the words of Amirul Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam. And if there's something which, you know, may not seem like appropriate for the maqam-e imamat of Amirul Mu'mineen, how can Imam say such a thing? You know, their shurrah and the commentators have explained why would Imam say it, because there's a correlation of what Imam is saying to the kalam of Rasulullah and to the kalam of Allah subhanahu wa ta'ala. So there are certain khutbahs of Nahj al-Balagha where people raise questions and eyebrows saying this cannot be the word of Imam Ali ibn Abi Talib because, you know, this is speaking, doing the madammat, for example, of the khulafa. So a lot of our brothers of Ahl Sunnah, they have doubts about the authenticity of Nahj al-Balagha, saying because of the third khutbah, which is khutbah shaqshaqiyya, where Imam is scolding the khulafa, for example, because of Imam, what he went through. He speaks about it. So, well, this cannot be the word of Imam Ali, because he would never speak to the first, the second, and the third Khalifa like this. He would never speak to them in this way because he respected them a great deal. True, there might have been some mutual respect amongst them, but the fact that they were not infallible, Imam can easily talk about the shortcomings that they had. So the correlation that I want to show a few of the segments, Imam begins by saying, Min al-Walid al-Fan, from the father who is shortly to die. We read in Quran, Surah Rahman, ayat number 26, Kullu man alayha fan. Imam says, Min al-Walid al-Fan, ayat of Quran says, Kullu man alayha fan. The father who is shortly to die, Allah says in Quran, Kullu man alayha fan. Everything that is in it is bound to perish and die. Second, Imam says, Mudbir al-Umr, who has turned away from life. Surah Nahl says, Wallahu khalaqakum, thumma yatafaffakum, wa minkum man yarid ila arzal al-umr, likay la ya'lama ba'da ilmin shay'an, inna Allah alimun qadir. And Allah has created you, then He causes you to die. Al-Mudbir al-Umr, Imam said, the one who's turned away from life, Allah is saying that Allah has created you, then He causes you to die, and He's the one He's brought you back to the worst part of life. So the correlation can be seen. Imam says, As-Sakine Masakin al-Mauta, who is living in the abodes of the dead. We read in Surah Ibrahim, وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُم, that and you dwell in the abodes of those who were unjust to themselves. When we look at the segment where Imam says, As-Salike Sabila Man Qad Halak, who is treading the path of those who have died. Surah Al-Kabut 57 says, Kullu nafsin za'iqatul maut, thumma ilayna turja'un. Very famously known ayat. When Imam says, Waramiyatil Masa'ib, the one who's target of the hardship, you read in Surah Hadid, the correlation could be drawn when Allah says in Surah Hadid 22, Ma asaba min musibatin fil ardi, wala fi anfusikum, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha. That there isn't an affliction that visits the land or yourself, but it is in the book before this would even take place. So it is already in the knowledge of Allah subhanahu wa ta'ala. And lastly, when Imam said, وَغَرِيمَ الْمَنَايَا وَأَسِيرِ الْمَوْتِ, a debtor of wishes,
in Surah Jumah, قُلْ إِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ ثُمَّ تُرَدُّونَ إِلَىٰ عَالِمِ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ. So that you flee from indeed will encounter you. This is some of the correlation. And of course, throughout the khutbah, you find relationship between the kalam of Amir al-Mu'mineen and Quran. Imam gave these instructions to his oldest son, as we established in the beginning, when he was passing through the land known as Hadarin, near Syria, Siffin, upon his return from Siffin. In Nahj Balagha, after the letter to Malik Ashtar, this is the longest wasiyat of Amir al-Mu'mineen. It is a complete code of conduct, purification of soul, a life schedule, if you want to call it, for any age group, and it has 30 segments. It's comprised of 30 segments. I'll break down these segments very quickly, inshallah, for you. The first segment, Imam introduces himself as the writer. Min al-walid al-fan, from the father whose the force is departing or on his way out. And his target audience is his son. Immediate target audience is his son. Toward the son who is also treading in this path. Using such eloquence that it is in harmony with the entire letter. So it's not just in the beginning that you find this compassionate words from Amir al-Mu'mineen to his son. No, throughout the words, throughout the letter, this is something which is harmonious. That is the difference between our speech and the kalam of Ma'soom. That my speech might be sweet in the beginning, sour in the middle, and you'll be lost at the end. But the kalam of Ma'soom is what? Throughout, there's this harmony that exists. There's this engagement that exists from the very beginning till the end. The second segment, he starts documenting this letter as a wasiyah from a compassionate father toward his son, for whom he has immense amount of love. Not just regularly, immense amount of love, as he displays it. Inshallah, as I said, I promise I'll get to the words of it in the following weeks. From the third segment until the 10th segment. So the summary, as we are going through, the first you understood, the second you understood. From third till the 10th segment, Imam exhorts his son toward the taqwa, invitation to the history of the past nations, look into what the past nations had gone through, what they suffered, and how they were subject to some of the atrocities. Imam begins by saying, "Wa akhi fa inni usika bi taqwallah wa luzumi amrihi wa imarati qalbika bi dhikrihi." So, first is taqwa. Invitation to study the history of the past nations. Why? Because when you study the past nations, this gives you meanings and experience as to what to avoid, what mistakes not to commit that have already been committed. Advice to act with precaution in all of your affairs. I'm only going to be cautious when it comes to dini umur. No. You should be cautious when it comes to all your affairs. You should not take anything lightly or anything for granted. Then Imam says, contemplate fid deen, tafaqquh fid deen. And Imam Hussain, who's of course also recipient of this khutbah, said the similar thing on the night of Ashur. When he gathered all of his companions, he turned off the light and put out the candle, and he spoke and said everybody can leave if they want to. And then when he turned it back on, he saw everybody was sitting intact. Nobody had got on. And then Imam gave a khutbah. Very famous words of Imam Hussain. Amir al-Mu'mineen said, Tafaqquh fi deen to his son here. Imam Hussain is saying that in his khutbah on the night of Ashur. Allahumma inni ahmaduka an akramtana bin nubuwwa wa 'allamtana al-Qur'an wa faqahtana fi deen. Oh Allah, we're thankful to you that you gave us Nabi, or you honored us with Nabi. You taught us Quran, and you gave us insight into, our deen. What the faqahtana fi deen. Imam is saying over there the same thing. Tafaqquh fi deen.
patience in front of calamities, tawakkul on Allah subhanahu wa ta'ala, relying upon him, paying attention to the fact that heart and soul of the youth, Shabe Jumah, is ready to accept any type of knowledge that is thrown towards them. Sometimes they lack ability to discern what to take and what not to take. This is where the experience of elderly will come into place. That's why a riwayat of Rasulullah mentions regarding the wujud of an elderly in your house. He says, "Ash-shaykhu fi baytihi kan-nabi fi ummatihi." An elderly in the house is like a nabi in his ummat. What is the duty of nabi in the ummat? To guide, to nurture, to provide for their steps to how to run their life. Nabi does that. A shaykh here refers to an elderly, does the same thing. Nabi does it with his knowledge, min ladun, from Allah subhanahu wa ta'ala. Shaykh does it with his gray hair, the experience that he has gained going through this world and passing years in this world. There's nothing that could be exchanged for the years of experiences that this person has. So Imam said, emphasis on the fact that the father is placing his lifelong experience in your possession without any difficulty. Imam said, I'm giving all of this to you, leaving it in your possession. So you go ahead and use it. Then Imam advises him to act on the book of Allah, adhere to haram and halal of Allah. This is again one of those areas why some people think that this khutbah or this letter is not to Imam Hassan. It might be appropriate and suitable to the maqam of the imamat of Imam Hassan. Why would Imam Ali would tell his son Imam Hassan to adhere to halal and haram? Of course, he will. So this is better to be associated to Muhammad Hanafiya. No, as again we mentioned before, this is coming from a father to a son, and through this son, Imam is trying to get to all of us. This is trying to get to all of us. Following the sunnah of the previous Anbiya and the need to refraining from the doubtful things. Again, these are all individual segments, which I will elaborate in the weeks to come. From 11th to 20th, so that was from 3 to 10, from 11th to 20th, Imam emphasizes on the following: increasing human ignorance against information. Very important topic. That itself requires an entire majlis. Increasing human ignorance against information. He warns against any type of deviation from haqq. Emphasizes on the significance of following the footsteps of our Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. And a very bold statement and interesting claim, saying what? That no one can reach any worthwhile place without following the sunnah of Rasulullah. If you think you've reached some maqam, you're mistaken. As long as you follow the sunnah of Rasulullah, you can never attain the highest of the maqam. لَن تَنَالُوا الْبِرَّ حَتَّى تُنْفِقُوا مِمَّا تُحِبُّونَ, as the ayat of Quran says. Imam is saying the same thing in regards to the sunnah of Rasulullah, that you can never attain that worthwhile place without following him. Then he advises on the importance of the issue of Tawheed, explains briefly some of the attributes of Allah subhanahu wa ta'ala, then depicts the instability of the world with a beautiful example, which I'll share. Then he teaches a lesson to his son that make yourself to be mizan. Consider yourself to be that balance, that scale when dealing with people. Like what you like for yourself, for others. Dislike for others what you dislike for yourself. There might be things that you dislike for yourself, but you're just okay with others. There might be things that you like for others, but not for others. For yourself, but not for the others. No, have a balance. Make yourself to be that mizan. Whatever you like for yourself, choose for others. Whatever you don't like for yourself, abhor it for others as well. Then Imam talks about the importance of moral scourges, calamities, such as selfishness rather. He counts, serving others as one of the most effective means of attaining prosperity in the hereafter. Khidmatul khalq is one of the best ways of getting closer to Allah subhanahu wa ta'ala.
And then he warns about the difficult and the path full of ebbs and flows towards Qiyamah. In this segment from 11 to 20, towards the end, Imam talks about the importance of dua, the blessing, that it is the key to all the blessings and the goods, the life in the hereafter, and is the real deal, and not a few days in this life, which you are considering it to be the real deal. And lastly, from the segment 21 to 30, Imam talks about the following. He counts death as a means of awakening. We should take heed from those who have left this world. One should also be mindful of how quickly one's life comes to an end, leading into segueing into himself into, after talking about all this, to nafs and the purification of nafs. How do you purify yourself? How this tazkiyah is done? Refraining from long-lasting desires, as discussed, one of the means of doing this tazkiyah. Then he talks about the method of speaking to your brothers in faith. Yes, there's instruction for that as well. This should not be done just ordinarily. Quran talks about don't speak to Rasulullah like you speak to other people. Surah Hujurat, from the beginning of the ayat of Surah Hujurat, talk about, as people used to come and knock on the door and speak to Rasulullah in the same way as they would speak to others. No, don't speak to Rasul like this. His speaking to him is different than when you speak to someone else. Address him with, of course, respect and integrity and honor. And then when you're speaking to another mu'min, another faithful, there's instruction to that as well. Protecting the rights of others, righteousness toward Muslims, matters pertaining to the way you deal with women, protecting their sanctity and their honor, the right way to deal with them, how to properly govern one's life, as well as division of the work, whether it's inside the house or outside the house. And then Imam ends the letter by advising to rely upon Allah in all your affairs and request for the best in this world and in the hereafter. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. So this was the gist of letter number 31, which is the wasiyat of Imam Ali to his son, Imam Hassan. As we mentioned, I have a couple of minutes until Adhan. As we mentioned that, sometimes people raise this question as to why Imam is addressing Imam Hassan al-Mujtaba, who's already 33 years old at that time, who by no means is, a young lad, as they would say. So that is again understood that Imam is trying to get to us. So sometimes when Imam is speaking to a 33-year-old, they have issues. And then when Imam himself was 33 at one point, there was a time after the wafat of Rasulullah that Abu Ubaidah Jarrah, who wanted to, tell Imam to refrain from claiming yourself to be the Khalifa or running as a candidate for the Khilafat of Rasulullah. He said, Yabni am, innaka hadithu sin wa ha'ulai mashikhatu qawmik. Oh, Yabni am, son of my uncle. So he's speaking to him in this way, that my relative, mere bhai, my brother, that you're still young. Let this, government things to be the, the mashghala and the hobby of those who are older than you, referring to the first and the second Khalifa, who were of course much older than Amirul Mu'mineen as far as the age is concerned. First Khalifa was actually older than Rasulullah, and maybe by a few years. So he said, leave that to them. Now when Imam his right is to lead the Ummah, he said, well, 33-year-old is too young. When nasihat is being given, he said, well, 33 years old is too old for the nasihat to be given. But nonetheless, you understand that how Imam is speaking from the aspect of not just an Imam, but also a father, a compassionate father for that matter. And I urge that you pay attention to the segments as we will get into it. It's fascinating, the examples that Imam sets and the examples that Imam gives, and every single word that is used in this khutbah of Nahj Balagha speaks of, eloquence after eloquence. And indeed, if there is, this book is called Peak of Eloquence, and because of all the other things that exist, if there was only just this khutbah in it, it would be at the height of the peak of eloquence. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq and ability
to ponder over these words of wisdom from Amir al-Mu'mineen Ali ibn Abi Talib alayhi salam. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to give us the tawfiq to follow the commands of Ma'sumeen, hasten the zuhur of our awaited Imam, make us amongst the helpers and the soldiers of Imam. Wa akhiru da'wana and alhamdulillahi rabbil alameen. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن علي ولي الله أشهد أن عليا حجة الله
حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن عليا ولي الله أشهد أن عليا حجة الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إنا آتيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته يقوم ويقعد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ذلك الله ربي الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بجاه محمد وآله الأطهار الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله
سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الضعيف الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بس بي جناب فاطمة بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والنجاة من النار ومن كل بلية والفوز بالجنة والرضوان في دار السلام وجوار نبيك محمد عليه وآله السلام اللهم ما بنا من نعمة فمنك لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. Fortuna kata mas for ziyarat Allah. Allah. Subhanallah. Allahu Akbar. Bismillah. Ya,
الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. استجبنا له ونجينا من الغم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا وأولاده المعصومين حجج الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يوم وقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. كذلك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. رب اوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي ونعمل صالحا ترضاه. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده.
الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يا الله أخرج. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر بحول الله وقوته يقوم ويخرج. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا لطيف ارحم عبدك الضعيف. الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. تسبيح جناب فاطمة الزهراء سلام الله عليها. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنه ليس لي علم بموضع رزقي وإنما أطلبه بفترة تخطر على قلبي فأجور في طلبها البلدان وأنا فيما أنا طالب كالحيران لا أدري في سهل هو أم في جبل أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدي من ومن قبل مؤمن وقد علمت أن علمه عندك وأسبابه بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك. اللهم صل على محمد وآله
واجعل يا رب رزقك لي واسعا ومطلبه سهلا ومأخذه قريبا ولا تعلني بطلب ما لم تقدر لي فيه رزقا فإنك غني عن عذابي وأنا فقير إلى رحمتك وصل على محمد وآله وجد على عبدك بفضلك إنك ذو فضل عظيم. First for Surah Fatiha for the marhumin of tonight's sponsors, as well as your own marhumin. Surah Fatiha. So request for our Black community for the safety and recovery of all of those who are suffering. Let's recite this ayat from Surah Al together. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Amma yujibu al-mustarra idha da'ahu wa yakshifu as-su'. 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 أيها المدفون بعدكم سليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم الصاحب والأسر والزمان. السلام عليكم إمام الإنس والجان. السلام عليكم شريف القرآن. جل الله تعالى فرجك وسهل الله مغفرك ذنوبك وجعلنا من أموالك والصالح ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد.